la tu ya ya re cha no so na chon to me pa ye re lo ta hi sho bu so ka chen dok te shu mo re ya ya re cha la so na tu si ge kan jin zo ya ya re cha lo so yang kha tong ge ko sa re ya ta yi sho bu so ka chen dok te shu mo la ya ya re cha la so ka wa sa wo ta yi sho ya ya re cha ta so chang shi khor ge pa sa re ya ta hi sho bu su ka chen dok te shu mo re ya re cha la so tan ji ang ge kan jin zo ya khắc số thốc xe hay càng giòn ra ya ta hi cho chúng số chỉ bị chỉ đi lộc khare ya ya re cha khắc số nhận bị yang cái khăn gì rồi ya ta hi cho khắc số nhận bị yang cái khăn gì rồi